rises, mindfulness rises, kilesas are not allowed to enter a stream of consciousness. And as samadhi concentration rises, the mind falls calm and collected on a rising object, causing this Khanika samadhi, momentary concentration, to arise. Your mind is said to be properly controlled, so that there will be no scattering, no restlessness, no wandering of the mind. And there will be, this is what is known as momentary bhavana mind, developed mind. So when the mind is developed in this way with bhavana, then there will be no undesirable elements arising in the stream of consciousness. Just like you take wholesome nutriments, protein, vitamins, minerals, and things like that, all these elements, to nourish your body, so that when you are properly fulfilled with this nourishment, there will be no diseases arising in you, no infections. Your mind, your body will be protected from these infectious diseases. So also, with the application of these mental powers, namely energy, aiming, focusing, all the time, your mind will be protected by the spiritual nutriments. So we stop here. The practice, in short and brief, is feeding, or what you may call giving spiritual nutriments to your mind. That's all for today. Sadhu, sadhu, sadhu. Bhavana Jao Sadhu Pyotavare Bhavana Sura Mie Sini Sikha Diri Dini Kini Rao Jitwa Yinjetwa Ao Gilu De Namo Valu Pyotavare Joki Uvali Shimi Pyotavare Kanagova Sasa Yashide Tesonda Tu Posatare Sia Yashide Tesonda Tesonda di Sinidija Ketwin P. Naima Kanagua Luade Dati Yashira Tita Lepanua Sakamira Kukuga Ari Shivira Jamai Pizu Nagasawa Yoga Ikago Nenesra. So do a say Semala say Osa Dama. I mean, take it about it, Piotavara. You may say, Odadaha Santa Dishi, Teletimid. So do a say, Pensaya Osa Dadia Leve. Santa Shiva, Teletimid. The Kureva Santa Dishi. Temye de Oza that the Yogalishi Kuha Ari Shila the one. Sima never to me about the Ari Tebishi, Ari Shila. The Kanai Shila. So Yoga Damano Tila Vai Saya Tapi Yotara Nepal Pavana Vai Saya and Esi Yotara. The village Vai Saya Tapi Pure Lesser Guru Bavana Diari Atuyama Tilaha Loikiwa
တီလမပါလို့ရှိရင်ဘာဝနာတရားအထုလို့ဖြစ်နေပါဘူးပြီးတော့တီလတရားလေးတွေစောင့်ရင်းရောက်ရနိုင်တဲ့အကျိုးလေးတွေပေါ်ပြတော့ဉာဏ်နာသိရှိပြီးတော့တတ္တတရားတွေဖြစ်သွားနိုင်တယ်ပြီးတော့တီလကိုလည်းပဲမကြိုးရအောင်ထိမ့်သိမ်းဆောက်ရှောက်လို့တဲ့ဆန္ဒတွေပဲဖြစ်သွားတယ်ဘာဝနာတရားအထုရပါလည်းပဲတီလမကြိုးမညှိုးမှဒီသမာဓိပညာအတိအပွင့်လေးလည်းသိနိုင်တယ်ဆိုတော့တရားနဲ့ဒီလည်းရတယ်သိပညာသိနိုင်တော့တဲ့ခိုင်းနေကြိုးပြီဆိုလို့ရှိရင်သိကြရနေပြီးတော့အတိအကျတော့မကြိုးတော့မကြိုးပါဘူးဒါပေမဲ့လို့ညှိုးလို့ရှိရင်လည်းပဲဖို့ဖို့ပြိုအတိမသိနိုင်တော့ဒီအတိသိနိုင်တဲ့အပြင်ဟာခိုင်းနေကအများအားစိတ်လန်းဆိုပြီးတော့သာမန်နေရတယ်မကြိုးရဘူးဒါလိုပါပဲသီလမကြိုးမှလိုတဲ့သမာဓိဉာဏ်ကြီးတွေပေါ့ပွင့်နေပြီးနေပါဒီနည်းအပြင်လည်းပဲခန္ဓာကိုယ်မှာလိုအပ်တဲ့ဩဇာတတ်တွေထည့်ပြီးတော့ဒီကြီးဆုံးကခန္ဓာနဲ့ပစ္စပုတ်ပဲပစ္စပုတ်ကနေတော့တွင်ရတာပစ္စပုတ်အရှင်းမရှိရင်လုံးဝဘာမှတွင်လို့မရဘူးပစ္စပုတ်ရှိမှလို့ပစ္စပုတ်ကတရားအနာရိယဖြစ်နေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲလိုအပ်တယ်လို့စိတ်မတွင်နိုင်ပါဘူးဒါပစ္စပုတ်လည်းရှိရမယ်ပစ္စပုတ်ကတရားနာရိယကျင်းပြီးတော့လိုအပ်တဲ့အစာတွေတွင်နေတော့အောင်လည်းပဲကျေပြန်လုံးရမယ်ဒါလိုပါပဲမိမိရဲ့တဏ္ဍာမှာသမာဓိတုဉာဏ်တုမိမိရဲ့စိတ်အစဉ်မှာသမာဓိတုဉာဏ်တုကြီးရောက်လာအောင်လို့ဆောင်ရွက်ရမှာပါဇက်ပေါက်နဲ့တူတဲ့သီလကနေပြီးတော့ထည့်ရတာပါဇက်နဲ့တူတဲ့သီလမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်သမာဓိတုဉာဏ်တုအစာရထည့်သွင်းလို့မရပါဘူးပြီးတော့သမာဓိဉာဏ်တုအစာရကြည့်ရပါကမိမိတဏ္ဍာမှာရောက်စီခြင်းလို့ရှိရင်ပါဇက်ပေါက်နဲ့တူတဲ့သီလဟာလုံးဝသတ်ပြီးတော့ကောင်းနေရပါတယ်ဒီတော့သမာဓိဉာဏ်တုအစာရထည့်တဲ့အခါမှာပါဇက်ပေါက်ကောင်းကောင်းလေးဖြစ်ပါစေဆိုပြီးတော့ဘုရားသီလကိုလေးပြပြီးတော့တော်လေးအခြေခံကြပြောပြပါတယ်Yesterday we started the subject of bhavana, development of wholesome mental states in one's stream of consciousness, together with analogies. As much as one feeds one's body with essential physical nutriments, so that the body gets all the essential elements, in order that one's body will be healthy, beginning with the good blood circulation, so on. And then there will be no disease. The body will be able to resist any infectious diseases. So too, we have to feed our stream of consciousness, provide our stream of consciousness with essential spiritual nutriments, so that the mind will be able to possess spiritual stamina and be able to withstand adverse conditions. As for the physical nutriments, they are very effective for the body. So too, the spiritual nutriments, essential spiritual nutriments, are very effective for the mind. If the body is provided with essential nutriments, and the essential nutriments have gone into the body will become strong, powerful. So also, if the spiritual nutriments enter one's stream of consciousness, one's mind will become energized and will be able to possess spiritual stamina and withstand any adverse conditions.
Of course, this subject of bhavana was to be explained in the beginning. However, we give emphasis on sila, morality, ethical disciplines, so that there was less time on the subject of bhavana. The reason why we started with sila is that sila is essential in order to initiate this bhavana, mind development practice, or development of wholesome mental states. If there is no sila, if one doesn't practice morality, then it is not possible to cultivate bhavana. Hence the subject, hence the discussion on sila in the beginning, so that you all will understand the benefits of the practice of morality and the disciplines, and knowing the benefits, you will be able to cultivate faith and confidence in the practice of morality. And also there will be faith and confidence and zeal in order to sustain sila, so as not to break or wilt or weaken. In the practice of bhavana, the mind development practice, one has got to do in order that sila is not doesn't wilt, is not weakened, nor broken, in order that it may bear fruits in terms of concentration and wisdom. It's just like when the branches of a tree are broken, then there will be no chance for the fruits to bear, or for the branches to bear fruits. And even if they are not broken, if they don't break, if they wilt, then there will be no chance of successful fruits to be born. Therefore, the branches have to be always green, not broken, not weakened. So also one's sila, ethical guidelines, should not wilt, should not weaken, should not break, in order to be able to bear fruits in terms of concentration and knowledge. In a sense, when we feed the body with essential nutriments, we have to feed through the mouth, not otherwise. Of course, there is special cases of feeding the body, the patients, by transfusions and so on, but that is unnatural. Naturally, we have to feed the body through the mouth. So there has to be mouth, first of all. If there's no mouth, then one will not be able to feed the body with the nutriments, with the food and drinks. Even if one has a mouth, if one's mouth is injured, then also one will not be able to take in food. So the mouth has to be there, and has to be healthy and strong and wide enough to be able to allow the nutrients to enter the body. So also, in order that the food, in terms of concentration and knowledge, to enter one's stream of consciousness, one's sila has to be strong. Therefore, sila is analogized to the mouth. We can call it sila mouth. So the spiritual nutriments are fed, or the concentration and knowledge have to be fed through sila mouth. If there's no sila mouth, then we cannot feed with concentration and knowledge, which is the fruit of our practice. If a concentration and knowledge cannot be given into the mouth, in order that we can feed
one stream of consciousness with the concentration of knowledge. One's mouth, sila mouth, has got to be pure, healthy, strong. Therefore, we give emphasis on sila, which is analogized to a mouth taking the essential nutrients. Sila trong jati ya sila ye swai tatiတွေကိုသိနာလေရတဲ့ဖြစ်ရဲ့ယုံကြည်မှုသတ္တတရားတွေဖြစ်လာတယ်။သီလခိုင်မာတဲ့သမာဓိပညာတရားတွေလည်းပဲရနိုင်တယ်ဆိုတာ။ရရှိလာတဲ့သမာဓိပညာတရားတွေအကျိုးတွေကိုသိရတယ်ဆိုတော့ယုံကြည်မှုတွေဖြစ်လာတယ်။လက်ခံလာတယ်ဒီလိုဆုံးဖြတ်ချက်ကြ။ခိုင်ရချက်ကလည်းသိကြည့်ကြည့်ပါလား။အဲတော့ဆုံးဖြတ်ချက်ကြတာပြီဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ်ရောနှုတ်ရောစိတ်နဲ့စိတ်သားရောအသိဉာဏ်ရောမိမိတဏ္ဍပါတကယ်ဖြစ်စီလို့တဲ့တက္ကတကဖြစ်စီလို့တဲ့အပြည့်လို့တဲ့ဆန္ဒတွေဖြစ်လာတတ်ပါလားဒါကြီးအပြည့်ပြီးတော့ကိုယ်ရောနှုတ်ရောစိတ်နဲ့စိတ်သားရောအပြည့်နဲ့စားရင်ပြင်ပေးရတဲ့ပြင်ပြီးတော့စမ်းကျင်လာရည်ကြည်တာမြညာတာနှစ်သက်ဖွယ်ရည်ဖြစ်လာတယ်လူလာညံ့နိုးတဲ့သဘောလေးတွေဖြစ်လာတယ်နိုးလာတာတတ္တနဲ့ဆန္ဒနိုးကြလာတာနိုးကြလာတော့တခါစိတ်အစဉ်မှာလိုအပ်တဲ့အာဟာရအားတွေပေါ့ဓာတ်တွေမိမိဝိညာဉ်တို့အစဉ်လေးဖြစ်တော့တယ်သစင်ကြိုးစားဖို့ပဲရှိတော့တယ်စိတ်အစဉ်မှာစွမ်းတတ္တိရှိတဲ့စိတ်အားတွေစိတ်အင်အားစုတွေထက်မြက်တဲ့စိတ်အင်အားစုတွေသွင်းပြရပါသတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာတရားဟာအရေးပါဆုံးပဲလို့ပြောခဲ့ပါတယ်။ဒါမနေ့ကသတိပဋ္ဌာန်ဆိုတဲ့ဒီလိုလေးအသေးလေးလူရင်းပြောခဲ့ပါတယ်။ရှုခွင့်အာယုံမှာကဲ့ရဲ့တီးတော့အမှတ်ရဖို့ရှုခွင့်အာယုံမှာကပ်ပြီးတော့အတီးကောင်းနေတော့အမှတ်ရဖို့အဲ့လိုပြောခဲ့ပါတယ်သဘောကတော့ပေါ်တိုင်းအာယုံမပြတ်မလတ်ရရှိနေတဲ့ဒီလိုမျိုးပေါ့အာယုံပေါ်မှာအတဲကောင်းနေတဲ့ဒီလိုမျိုးပေါ့မလွတ်တတ်ဖတ်နေတဲ့တတိမျိုးအဲ့ဒီတတိမျိုးကိုပြောတာပါသမ္မာတတိပြောတာပေါ့အဲ့ဒါမနည်းပြောတော့ပါလေဆိုအဲ့ဒီတတိမှာကသူ့ရဲ့သဘာဝလက္ခဏာသူ့ရဲ့လှုပ်ဆောင်ခြင်းနဲ့သူ့ရဲ့အချင်းရာအခြေအနေပေါ့ဒီဒါလေးတွေလည်းပဲသိနာလေထားဖို့လိုပါတယ်အဲ့ဒါဒီနေ့အဲ့ဒါလေးကိုရှင်းပြပါမယ်When one knows the effectiveness of sila, ethical guidelines, morality, then there will be faith and confidence. And as much as one understands, one has faith and confidence, there will be zeal in order to practice this morality. Because sila can lead to, sila lays a firm foundation for further disciplines, namely samadhi and panya. And knowing the advantages or result, benefits of samadhi and panya, one will have more faith, acceptance, resolution. And this acceptance and resolution are very important in order to cultivate one's physical or mental behaviors and insight. And there will be a strong zeal in order to realize these benefits, so that one's behaviors, my body, speech and mind will become pure, blameless, cultured, general and affable. One will come to cherish the practice. In this way, one's faith and confidence is said to be awakened in one stream of consciousness. Now it becomes ready, we are ready to feed our mind with the nutriments, feed our mind with the food in terms of
nutriments in terms of concentration and knowledge, essential nutriments, mental powers. So only thing is to undertake the practice, and cultivate these mental powers, apply the mental powers. And to do that, we have said that Satipatthana Bhavana, practice of the way of mindfulness, is most effective. And from there on, we also touched on the subject of Satipatthana, the meaning of Satipatthana as established, or mindfulness which is established closely on the object of observation. Every time an object arises, the noting mind is continuous, mindfulness is continuous, so that there will be no break, no interruption in one's mindfulness. It is continuous. There will be no missing and no overshooting or no break in the continuity of mindfulness. Therefore, it is not the ordinary kind of mindfulness, and this also was explained yesterday. And today, we would like to discuss the qualities of sati, mindfulness, in terms of its natural characteristics, Bhava Lakkhana, its function, rasa, its manifestation, Satipatthana, and so on. ကျင့်ကမြတ်မှာပြထားတာအပိလက္ခဏာလက္ခဏာစတိကိုယ်တိုင်းအာယုအမှတ်ရတဲ့တတိအမှတ်ရတဲ့တတိအပိလက္ခဏာလက္ခဏာလင်ငင်းပေါ်တဲ့ရှုခွင့်အာယုပါပေါ်လို့မပေါ်ရင်လက္ခဏာရှိတယ်ပေါ်လို့မပေါ်ဘူးဆိုတော့နစ်ဝင်သွားတယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ပေါ့အာယုထဲမှာစိုက်ပြီးတော့နစ်ဝင်သွားတယ်ဒီလိုပါလေဒီပေါ်မှာခေါ်လေးများချလိုက်လို့ရှိရင်ပေါ်ဆက်ဆက်ပြီးကြည့်ပြီးတော့ကြောက်ခဲလေးကြည့်ချလိုက်လို့ရှိရင်ကြောက်ခဲကြရမှာနစ်မြုပ်ဝင်သွားတာဒီပေါ်မှာဆက်တယ်တော့ကြောက်ခဲကြရမှာနစ်ဝင်သွားအဲ့ဒီလိုမျိုးပေါ့ကိုယ်ပေါ်လိုက်တဲ့အာယုံလေးကိုရှိမှတ်တဲ့စိတ်ကအနိကအတဲကောင်းပြီးတော့မြုပ်ဝင်သွားတာခေါင်းတက်လာတာနဲ့ဒီရှိမှတ်တဲ့တတိဟာဒီလိုနစ်မြုပ်ဝင်သွားတယ်သူကိုယ်နဲ့ကလည်းပဲအာယုံထဲမှာနစ်မြုပ်ဝင်သွားတယ်ဖြစ်တယ်သူနဲ့ရှင်ဘက်ဘာဝနာစိတ်ကိုလည်းပဲသူကအဲ့ဒီအာယုံထဲမှာဆွဲနှိမ့်လိုက်တယ်နစ်သွားတယ်ဒီလိုနဲ့ဖြစ်တာအဲ့ဒါကြောင့်တတိရဲ့သဘောလည်းဖြစ်တာဉာဏ်ကြောက်တဲ့အခါမှာလည်းကျွန်တော်စိတ်ကပြီးတော့ကြွားတိုင်းခံနေချတယ်ဒီအာယုံပေါ်ကြွားဖို့ဖြူခွင်းပေါ်လာတာနဲ့ဒီကမာရတဲ့တတိရောသူနဲ့ရှင်ဘက်ဘာဝနာစိတ်တော့အဲဒီမှာနစ်ဝင်သွားတယ်လန္တာနဲ့အာယုံထဲမှာခါတဲ့ရှိမှတ်တဲ့တတိနစ်ဝင်သွားတယ်ဒါချလိုက်တာနဲ့အဲဒီအာယုံထဲမှာခါတဲ့နစ်ပြီးတော့စုဝင်သွားတယ်ကြွားတိုင်းနဲ့ချလိုက်ဒီရဲ့ဖွဲ့ချလိုက်တဲ့ဒီပုတ်ဆက်ချက်ဒီပေါ်လို့ရှိနေတယ်အာယုံထဲမှာနစ်ဆက်ပြီးတော့ဝင်သွားတာအာယုံပေါ်ပဲနစ်ဆက်ဝင်တဲ့ဘာဝလက္ခဏာရှိတယ်။ဒါသူ့ရဲ့လှုပ်ဆောင်ချက်ကတော့ main object ကအစပေါ်တိုင်းအာယုံအပြုတ်မခံရဘူး။မျက်ခြေမပြတ်ရဘူး။တစ်ခုပြီးတစ်ခုတခါတည်းဇက်တက်ကိုမှတ်နေရတာ။ထိုင်နေတဲ့အခါမှာ main object ဖောင်းမှုပေမှုကအစမလို့မလွတ်တယ်လို့အခြားကိုယ်ရဲ့ကတင်ရှားပေါ်သမျှအာယုံတွေလည်းပဲမလွတ်စီရဘူး။အပြုတ်မခံရဘူး။မျက်ခြေမပြတ်လိုက်ရတယ်။ဒီကြောင့်တဲ့ခါမှလည်းခြေတော်စိတ်ကပြီးတော့ကြော်တိုင်းလမ်းတိုင်းစားတိုင်းရတိုင်းလက်ကျင်နဲ့တဲ့တိုင်းပေါ့။ပေါ်သမျှအာယုံတွေအလွတ်မခံရအပြောက်မခံရမျက်ခြေပြောင်းခံရဒါသူရဲ့စတိရဲ့သဘောကလည်းလှုပ်ဆောင်ချက်ပဲ။အသမ္ပစာရသတ်ပါလား။အပြောက်မခံတော့ကိစ္စရှိတယ်။ရှိပေါ်သမျှမေ့သွားတယ်ပျောက်သွားတယ်ဆိုတာမရှိဘူးအကုန်လုံးတစ်ခါလေတတိယကိုဆက်ဆွဲပြီးတော့တွန်းလိုက်တယ်အကုန်လုံးဝင်နေရတယ်လို့ပြောတယ်ဒါတော့ပေါ်တိုင်းအာယုံမှာလည်းနှိမ့်ဆိုင်ပြီးတော့ဝင်နေမလွတ်တမ်းလည်းပဲအာယုံပြောက်မျက်ခြေပြောက်ခံနေမှတ်နေပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒါ
တော်တော်လေးအခြေအနေကောင်းလာပါပြီသို့သောရှုမှတ်တဲ့အခါမှာတော့ဒီရှုခွင့်အာယုံနဲ့ရှုမှတ်တဲ့စိတ်တွေကတော့မျက်နှာချင်းဆိုင်တွေ့နေတယ်ပြရတယ်ဟိုကလူချင်းသိကြည့်ရင်းနှီးကြည့်လို့ရှိရင်အရေးကြီးဆုံးစိတ်ပိုင်းကမျက်နှာချင်းပဲမျက်နှာချင်းရှေ့ရှုနေတယ်ရှေ့ရှုရဲဆိုတာမျက်နှာချင်းဆိုင်တဲ့တယ်ကြည့်ရတယ်ဒါလိုပဲပေါ်လာတဲ့အာယုံနဲ့ရှုမှတ်တဲ့စိတ်တွေတဲ့တယ်ကြည့်ရတယ်ဝိစီယပြီးမှုကပိစုပ္ပထာနာခေါ်ပါတယ်ပေါ်တဲ့အာယုံနဲ့တဲ့တဲ့ရှုတည်တဲ့သဘောပဲဆိုတာပေါ့ဉာဏ်နဲ့ရှင်းနေတော့မြင်ရတော့ဒါလိုလုပ်တဲ့တော့ဒါပိစုပ္ပထာနာခေါ်ပါတယ်အာယုန်ထဲမှာစိတ်နဲ့ခွင်ကြမျက်နှာချင်းဆိုင်တဲ့နေပြီဆိုလို့ရှိရင်တတိဟာရှုခွင့်အာယုန်ထဲမှာနေဝင်တဲ့သဘောလေးသင်ရှားပြီရှုခွင့်အာယုန်ကိုမျက်ခြေမပြတ်အပြောက်မခံနဲ့ဆိုတဲ့ကိစ္စလည်းပေါ်လာပြီဘာအကျိုးထူလာတယ်လို့ဆိုတော့မိမိရဲ့စိတ်အစဉ်ကိုကိလေသာမဝင်ရအောင်ကာကွယ်ပြထားလိုက်တယ်ဒီတတိယကိုယ်ဟာဒီချမ်းတဲ့အခါဆိုရင်ဒီကတိဖွင့်ထားရဲ့အကြီးအအေးတွေဝင်လာတယ်လေထဲဝင်လာတယ်ကျဲမှာနေရာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေတက်တာတယ်ပြီးတော့အေးလေးတွေမဝင်ရအောင်ဆိုပြီးတော့တကားပိတ်ထားလိုက်တယ်တက်တာလားဒီဘုရားမှာရေးထဲတဲ့မိုးရလေးရှင်နဲ့မိုးရီကိုဆွနိုင်ဘူးပေါ့ပိတ်ထားတယ်ပြီးတော့စိတ်အစဉ်မှာအခြားညဉ့်ညမ်းတဲ့ຢာကဒေါသဆက်ရှိတဲ့ကိလေသာတွေဝင်ရအောင်လို့ကာဝယ်ဆောက်ရှောက်ပြီးလည်းဖြစ်သွားတာဒါတတိယအချင်းရလေးပေါ့အရကပိစုပ္ပထာနာခေါ်ရတယ်အဲ့ဒါလည်းသင်ရှားပါတယ်တတိယကာဝယ်ဆောက်ရှောက်ကိစ္စတော့ဒီကိရလုံဆုံးနေရတယ်ခုနအေးဝင်နိုင်တဲ့အောက်ကနေပြီးတော့ပိတ်ထားလို့ရှိရင်အေးမုံလို့ပိတ်ထားလိုက်တာအေးကလုံးနေတာပဲလေလုံးနေတာမိုးလုံးနေတာလုံရင်အဲ့ဒီဝင်လာတဲ့အနှောက်အယှက်တွေလွတ်သွားတာပဲဖြစ်တော်တဲ့ဒီနဲ့ကာဝယ်ဆောက်ရှောက်တော့လုံဆုံးတော့လွတ်လိုက်လွတ်တော့ဒီရတဲ့ရတာအေးချမ်းတာပဲအဲ့ဒီလိုလေးဖြစ်သွားတာအဲ့ဒီလိုကျန်ကမြတ်ပါတတိရဲ့သဘောဝလက္ခဏာစသည်ပေါ့ဖို့ထုတ်ပြောဆိုထားပါတယ်လက်တွေ့အထုတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအနေနဲ့တော့ဒါအမှန်တန်ရှင်းပါတယ် In the text are given the qualities of sati. First of all, we have this natural characteristic of mindfulness, as given as in Pali as apidapana lakkhana sati. That means this sati mindfulness has the natural characteristic of not floating on the surface. Every time the object arises, this sati has the characteristic, the quality in terms of characteristic as apidapana, not floating on the surface. When the object arises, the mind would not just skim on the surface or float on the surface superficially. That means it will sink, or it should sink into the object of observation. Now, the analogy given here is when you throw a piece of cork on the water, it will float instead of sinking. Instead, if you throw a piece of stone into the water, it will sink where you throw it instead of floating. This is the nature of mindfulness, as not floating but sinking in the object of observation. So the noting mind is closely established, and it will sink into the object of observation by itself, and also it will make its associated states sink into the object of observation, namely the bhavana mind, the meditative mind.